Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor basi. Añára hoilam. Mui no accílum góror mazé. Mui góror mazé no accílum. Buijjó né? Fítin bóle, more mari bóle, toi ze thiañ diyé bóle. ARSA re. Há? Fítin bóle, more mari bóle, thiañ diyé, táile mui fúinnom. More ARSA r bútottu hoiyé. More Alikinor bútottu maincé hoó diyé né, ottu ze thiañ diyé bóle, more fítin mari bólla. Buijjó né? More ínte zone hoó diyé, tumi songor táikkum diri. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó bodda, ami ibá hóbor somoni tarár. Ere haille yó tarare mui tuaiyóm, neme mazé no dohóm na. Dirum do tuaibólla. No dohóm. Toi baade ítarare bodda dua gonne tui. Zane zodi asé dói tákile mui hámaká Allah na báli manúic ín tuaiyóre hon becké tuai nim. Buijjón né? Feci fettu manúic Allah hoda bái. Ar mui fettu de fettu de uggúa añárar modorasar guñça Jahanor háfez sáb yakkán. Ar manúic beggún zer fuain. Hoda uggúa mortuaiyó na yakkán. Ó Allah, sinta ariya báiya. Tóile emni gilum na, motó tuai no fom, tuai to gilum, tuai no fom. Ar baade yó mui dhoóñr maincór loi ekka zuazug gorí aró. Manúic zodi bodda zane, ossó mari félai tákile honó mui aní no farim. Zane zodi manúic zodi asé dói tákile mui incáallah dua gor hámaká Allah loi wada mui aní dimó dimó bái. Mor gaa rotto zoggói, mor sompotti furok, mor zan zoggói. Buijjón né? Mui manúic ínoré Allah loi wada. Zeçé ziyata asó, ére tuai ró, intu zai monore more mari félok goi. Manúic ín mori faribó no bái. Musolman fuain bái endó nei. Mui aní dim no bái, sai ene dua gonne mui. Hóbor fon no som, iya hóbor no faidde. Toi mui to ítara dhaidhor asé de, ínoré ekka zuazug gorí aró. Toi suanen diyari gorí zuazug gorí aró mui. Honó surok gorí hóbor fon no som ne, hóbor faile mui garanti ki manúic ín aní farim bodda. Mottú himmot dur asé. Buijjón né? Aijjó hóbor no báiya. Táile uggúa 15 zon aní dile, cúndor no báiya. Ere cúnc muddú accíl. Ar mo cúnc muddú accíl. Buijjón né? Ere giyóm de ere. 15 zon dargu baijja, cueza wala, goinna baijja, añára feram baijja. Ín tal mari aijjé, ere ín, ín dú dog accíl. Buijjón né? Tal mari aijjé, 15 zon binnar ucce hóbor sára. Tar modde házir naki onde ere asorottó, ín deikkóm. Te ín beggún loi aiccó né, 15 zon ín. Ín loi aiccó, Allah dile dua gorí sob ekka. Bata ze ze go bo goi ne. Ín no fúni no bái, matá no golen ne. Ín bout zone bout dile hobo, kiyólla hobo de fán ne. Toi bulinga kalla, beggún loi mili zuli fare. Buijjón né? Bulinga kalla beggún loi markete hár. Ítara kalla beggúne ador gore. Buijjón né? Ín ador gore de honó Allar rahámot loi gore diri, ma bafor dua loi, buijjón né bái? Aijja aijja dua loi gore diri. Te ze ze hobo hoó goi bái, ín fúna no forer, WhatsApp or kuna simi simi bout zone bout dile hoibo. Te ín fúna no forer, ziyán goijjum Allar waste goijjum, buijjón né bái? Ziyán goijjum yián leu dile goijjum, Allaré razi goribar niyot goijjum. To faijja maicóttu fusá loiccé asé na? 15 zon aile lecón de, ín uggúa hotá to ín mori zaito mari félaitu. Ói giya tiya gori lecón dóro no bái. Ín ze ze hobo hoó goi no fúnin ne. Buijjón né? Ín bad di féla. Ziyán goribi yián Allar waste goijjum de bái, Allah basaibo. Añáre Allah háir goribo. Buijjón né bái? Assalamu alaikum warahmatullah. Ítara bodda fuale bout dile bazi goittó sar ni. Toi tiya zimmadar uggúa banaiye. Toi tiya zimmadar zimma óileyo fua no de bóle fua, tiya bóle, 500 ke diyum goi, ar 520 diyum goi. Toi mainne, mani baade bóle tiya bóle, ére gosá diya foribo. Gosá di baade bóle fua hé on no dibo. Eddin baade fua dibo. Ín mon dekká yó hotá hoódde ítara. Toi añára hoódde tuáñra manúic kún dibe dó, tarare tiya gún gosá di, fua tarare gosá diyo. Hé, no, no de. Toi keén goittám añára hotá? No de fua. No de diri fua ya, tará hoódde mon dekká yó hotá hoói aró. Toi zimmadar tiya gore, zimmadar tiya gún dile, zimmadare oke dile, fua diya no foribo na. Zimmadare bóle binna dile, binna tiya oke dile, háinna fua dibo. Háinna dile bóle binna dibo. Toi ín kuno hotá niki ne tarar? Toi tarar to ar bout dile maincé asúni goittó zadde. Toi ki goittám? Are, thík asé, mui hotá no homor honi golloi. Mui hotá more ore tele maille, mor mutar baza di boi tákom. More ore tele maille, ó bái, ar to tiya foicá nai. Tor amore za dibo, ta ar bái bidec asé, Saudi Arab asé, ite dibo de. Ar to tiya foicá nai bái, ar loi hotá hoó no foribo, fua babu, tumi engori zuab do. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Modde iba Zakir fua no, modde sab. Añára Ferampurur modde sab iri. Iba añáre Zakir há duwa, bát tat mui dom duwa. Iba dui mutte giyé eri. Hotá buijjó né, modde hotá bang goijjé, modde hátár di gora fori itara song goijjé. Itara ziba mas asé, itara to song gori félai de. 1000 no dile fua no dibo de, yián song gori félai né. Te mo sabor to song gori biccác dibi bóle. Buijjón né? Te motto un to Ataullah hoiyé de bóle. Háli tala Ataullah loi. Ói ba bóle hore morkos loi to goi. Murar ore bóle hore morkos asé. Hé loi to goi né. Toi ó beci biyaram bóle, motto mori zaito, mori zaibo, mori zaito, toi 1000 óile 1000. Loi diri. Ami hotá hoiyum ere. No de bad de ere 20-30 zon manúic giyé de no de né. Toi tolle uggwá hotá hoóde tará dal ere hoóde dura di uliya. Buijjón né? Ede rag gorí hoóde. Buijjón né? Tolle uggwá hotá hoóde ya. Ite, itará de ere hoóde dura di. Laman ne, diyan ne hoóde lama di bóle. Toi ere mui beci manúic dise no da. Am nor. Toi tui mas hoóde song goijjó wa. Ere bóle ar itare murar ore loi to goi. Aritta loi, Ataullah loi, morkos loi, eto goi. Te bade hoibe niritta mori zaibi de. Buijjón né, mori zaibi de, tolla 1000 loi, 1000 loi báñgi félaiye né. Buijjón né? Bái, 1000 di hotá tora hoiye ya. Buijjón né, tora zana zomot diriya. Moloi, mor hotá gán ekka cúndor gori buzí ar ekka more zuab diba buli maca mot goré mora bái. Toi etodin bóle kessú no hom bái. Ya, tension ot accílum, ikká accílum, kessú no hom. Toi yala, tuáñr ekká mottú hotá hoó foredde, zana diya foredde, keén hoilé, mui añár góror mazé zedin tuáñra manúic accíla, tuáñra zedin aiccó, hédin, dóro, tuáñra RSR member ókkol no aiyé niya. Toi member ókkol aiccí de, íinoré mui telefón gorí hoiyóm, hoiyóm de asé, tuñí fusár loicó. Héçe, hédin añáttu tiañ foicá ziín nigiyé, foóila din eriya, fuar gún no. Foóila din añár góttu tiañ foicá ziín nigiyé, héçe bútore tiañ modorosar 65 lak tiañ asé. Añí bad bakir hotá no hoóir. Tiañ de bicí nigiyé, híin no hoóir. Añár gúnor hotá añí no hoóir. Héçe tiañ nigiyé de héçe foóila din 65 lak tiañ asé. Kiyór tiañ goilé? Feramfurur modorosar tiañ, ya, bor modorosar tiañ. Jamia Muhammadiya tiañ eriya bái. Te añí zettót eriyar keciyar, añár tiañ zoma accíl. Te tuáñra maincé zettót ede tiañ nigiyé de, ede zettót íba yó asé. Sai héçe beggún no hoóir, añí tiañ nigiyé de héçe beggún no hoóir, modorosar tiañ bái. 65 lak tiañ modorosar tiañ asé héçe. Buijjó né? Aijjó añí honikore kessú no hoiyó, honikore kessú no buzáiyo. Te ela moloi ókkolor tonká diya forer, aijja no, añí moloi ókkolore etodin rakí diyí de, ítara añár tension dekkíba. Añí ekká tension ot mikká sinta foijjí de yián dekkí baade, tará añáttu tiañ foicá kessú no hoó. Fua uggúa héçe tuáñra héçe bon accíl hísabe, añáre kessú no hoó. Tala fua bái agiyói, tension ekká furaiyé. Toi ya moloi ókkolore Id uggúa aiyér moóntu bái, beggúnolla hóstar din íba. Toi Id íbar mazé beggúnottú tiañ foicá zorurot. Toi ela moloi ókkolore dó añí aijjó tiañ íba tuáñra nigiyé hoidé no hoói. Buijjó né moloi? Cúndor gorí oñl goijjó hotágun. Toi moloi ókkolore tiañ íba tuáñra nigiyé hoidé no hoói. Toi ela añáttu ehón añí tiañ loi bazá. Buijjó né bái? Toi añí tiañ loi bazá né ki bazá tuáñra hoói faribá bái. Toi foóila uggúa tiañ nigiyé añáttu. Baade fualla uggúa di 1000. Ó bái, eén cónor mazé 1000 lak tiañ hoddin mukót fura no bái. Toi yar age uggúa nigiyói. Toi yar agor íbar mazé zedin aiccé edin 65 lak tiañ modorosar tiañ asé. Toi añí aijjó moloi ókkolore tiañ tuáñra alekíne nigiyé no hoói. Toi ela moloi ókkolore tiañ diya forer. Añáttu tiañ nái. Añí tuáñrare aros gorí de ó bái, beggún háile hábe logói, beggún zendilla goríba gorógoi, meérbani gorí ó bái, Allar waste. Buijjó né bái? Kiyólla modorosar tiañ hoilé yián, Ekkán oppor tiañ iín, 4-5 lak tiañ zodi tuáñra di félai faro de tákile beci behétor óibo bái. Allar waste sóab faiba, modorasar tiañ gún di félai faille. Toi añí ossó zodi tuáñra tiañ íba zodi no do de tákile ó bái, toi moulovi ókkole añáttu hámaká tonká maibó. Buijjó né? Tonká hámaká maibó. Toi añí zodi moulovi ókkolore tuáñra tiañ sai niki yián hoilé, ekkán dec bidece duniya agagura rekód tán óibo bái. Toi yián kala rekód tán bonnang, yián kala zuraita beci tiañ no, 4-5 lak tiañ ó bái. Modorasar tiañ gún ekká di félai faille behétor óibo. Kiyólla hoilé ó bái, ehón zodi moulovi ókkolore zodi añí endilla hoiya, tuáñra tiañ iín, ói modorasar tiañ moré 4-5 lak diba accíl íba, ar sai niki ói hén goilé, toi yara moulovi ókkole 20 moulovi asé ó bái. Buijjó né? Toi moulovi ókkolottu ekzonottú ekzone fúnibo, ekzonottú ekzone fúnibo, en gitte gitte dec bidece hotá yián ói zaibo goi. Aijjó kiyóre no hoiya tuáñre cúba hoiddí. Hotágan dec bidece ói zaile mogor tuáñrar hodún ARSAr cekayet óibo. Kiyólla, kiyór tiañ de tálla, añár gúnolla cekayet no óibo. Añáttu fualla loiyó 1000 lak, uani giyó, íinolla cekayet no óibo. Buijjó né? Modorasar tiañ óile tuáñralla cekayet óibo de, añí hámaká óibo fán lager. Kiyólla moulovi ókkole añáttu hoó foribó yó. Añí ehón baza, añí gunáre tiañ íba hontú diyum. Tuáñrare zana di no bái Allar waste. Toi tiañ modorasar tiañ 4-5 lak tiañ beci tiañ no bái. Di félai faille behétor óibo. Ar tuáñttu zodi óre hotá yián zana foille yó tuñí zubane zanai faro, mobáil zeéngorí zanai faro, eéngorí zano, ókore ekká endilla hotá hoiyé, añára tiañ aní de eçé modorasar 4-5 lak tiañ asé bóle, hín ókore ekká mager moulovi ókkole tonká di félaibolla. Toi kiyólla bái moulovi ókkole hodún hotára lamba goré. Tuñí hoi faro moulovi ókkolor ham hondilla de yián. Toi ehón zodi moulovi ókkolore aijjó no hoi, tiañ zodi ARSA niki yián goilé mogor dec bidece hámaká fúnibo né? Fúnibo. Toi fúnile mogor tuáñralla cekayet óibo. Híyanolla hoiddé ó bái, kiyólla hán kiyólla cekayet óito 4-5 lak tiañlla. Zodi faro ó bái Allar waste, ei modorasar 4-5 lak tiañ hín di félai faille beci behétor óibo bái, añí ehón losot de tálla. Añí gattú gunáre di félaitam. Buijjó né bái? Añí ekká losot, tuáñra hoiyó faro. Toi baade, añí tuáñrar ARSAr membor ókkolore hoiyí, hítara beggúne keén goijjé, moulovi Mahasore hoó en goijjé. Buijjó né bái? Tuáñrar ARSAr membor duwá tinnore añí hoi saiyí ni. Toi hítara hoódde, iín moulovi Mahasore hoó foribó, tuñí moulovi Mahasore hotá yián buzó en goijjé. Hétolla bái tuáñre buzái somodduwa, buijjó né bái? Toi tuáñttú hotá mui bála bura, e tiañ gunor 4-5 lak tiañr, modorasar tiañ 4-5 lak tiañr, bái asé, bála bura zuab faim buli mui acá ummid goromor, mor hotáttu honó biyadobi faile maf gorí diyo bái. Iín honó tuáñre guccá óibolla homodde no bái, ekká dekkálla dini Islamor tiañ bái. Mosóit modorasar tiañ hodún oppor tiañ, buijjó né bái? Toi yián tuáñra buzó, tuáñra ei moulovi sáb manúic, modorasar tiañ hoilé tuáñra ei kimot hoddúr ín buzó, añárattú tuáñrare buzá no forer ó bái, buijjó né? Añárattú aró beci buzó. Meherbani gorí ó bái, Allar waste. 4-5 lak tiañ modorasar tiañ. Añí uin no hoir, añár fualla 1000 lak diyí, baade añár gottú, yara gottú nigiyói, ín no hoir. Ín be zoggói, añáttu iín nigiyí, añí goijjí, ín furai zoggói. Bana añí modorasar tiañ ólla bái, tuáñrare ekká aros gorír Allar waste, modorasar tiañ zodi tuáñra di félai faro de tákile beci behétor óibo bái. Uzu hozur acá goromor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ó bodda, ami ibá hóbor somon ni tarar. Aile yó tarare mui tuaiyum, neme maze no dohom na. Irum do tuaibálla no dohom. Toi baade itarare bodda dua gonne tui. Zane zodi asé dói tákile mui hámaká Allah na bali manúic ín tuaiyóre hon becké tuai nim. Buijjón né? Feci fettu de manúic Allah hoda bái. Ar mui fettu de fettu de uggúa añárar modorasar guñça jahanor háfez sáb yakkán. Ar manúic beggún zer fuain. Hoda uggúa mortu óiye na yakkán. Ó Allah, sinta ariya baiya. Tene emni gilum na, hoda tuai no fom, tuai to gilum, tuai no fom. Ar baade yó mui dhoóñr manúic loi ekka zuazuk gorí aró. Manúic zodi bodda zane, ossó mari félai dói tákile honó mui aní no farim. Zane zodi manúic ín zodi asé dói tákile mui incállah dua gor hámaká Allah loi wada mui aní dimo dimo bái. Mor gar rotto zoggói, mor sompotti furok, mor zan zoggói. Buijjón né? Mui manúic ínore Allah loi wada. Zeçé ziyata asó, éçe tuaiyóre, kintu zai monore more mari félok goi. Manúic ín mori faribó no bái. Musolman fuain bái endó ni. Mui aní dim no bái, saiyóne dua gonne mui. Hóbor fonno som, iya hóbor no faidde. Toi mui to ítara dhaidhor asé de, ínore ekka zuazuk gorí aró. Toi suain diyari gorí zuazuk gorí aró mui. Honó surok gorí hóbor fonno som né, hóbor faile mui guarantee ki? Manúic ín aní farim bodda. Mottú himmot dur asé. Buijjón né? Aijja hóbor no faiya. Táile uggúa 15 zon aní loi aiccón dóre no faiya. Héçe Cóncu Mahmud accíl. Añár mo Cóncu Mahmud accíla. Buijjón né? Héçe giyóm de héçe. 15 zon dargu baijja, cuye zawala, goinna baijja, añára feram baijja, ín tal mari aijjé, ére ín dú dóggu accíl. Buijjón né? Tal mari aijjé 15 zon, binnar óite hóbor sára. Tar modde házinna giyón de héçe asorottó, ín deikkóm. Te ín beggún loi aiccón de no bái, 15 zon ín. Ín loi aiccó malla dile dua gorí sob ekka. Bata ze zengo bo hoggúi né. Ín no fúni no bái, matá no golen né. Ín bout zone bout dile hoibo, kiyólla hoibo de hoón né. Toi bulinga kella, beggúne mili zuli fare, buijjón né? Bulinga kella beggúne markete hár, ítara kella beggúne ador gore, buijjón né? Ín ador gore de hono Allar rahámot loi gore diri, ma bafor dua loi, buijjón né bái? Aijja aijja dua loi gore diri. Te ze zengo bo hoggúa bái, ín fúna no forer, WhatsApp or kuna singi singi bout zone bout dile hoibo. Tui fúna no forer, ziyán goijjum Allar waste goijjum, buijjón né bái? Ziyán goijjum yián leuzubillah goijjum, Allaré razi goríbar niyot goijjum. Toi faijja mai tu soli sa na? 15 zon aile laiccón de, ín uggúa hotá tui ín mori zaito mari felaito. Toi giya tiya gorí laiccón de no bái. Ín ze zengo bo hoggúa hotá no fúnin né. Buijjón né? Ín bad di fela. Ziyán goríbi yián Allar waste goijjum de bái, Allah basaibo, añáre Allah háir goríbo. Buijjón né bái? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ítara bodda fuale bout dile bazi goittó sar ni. Toi tiya zimmadar uggúa banaiye. Toi tiya zimmadar zimma óileyo fua no de bole fua, tiya bole, 500 ke diyum goi, ar 520 diyum goi. Toi mainne, mani baade bole tiya bole, héçe gasá diya foribo. Gasá di baade bole fua hé on no dibo. Eddin baade fua dibo. Hín mon zakka yó hotá hoódde ítara. Tará hoódde tuáñra manúic kún dibe dho, tará tiya gún gasá di, fua tará gasá diyo. Hé, no, no de. Toi keén goittá mara hotá? No de fua. No de diri fua ya, tará hoódde mon zakka yó hotá hoói aró. Toi zimmadar tiya gore, zimmadar tiya gún dile, zimmadar oke dile, fua diya no foribo na. Zimmadar bole binna dile, binna tiya oke dile, háinna fua dibo. Háinna dile bole binna dibo. Toi ín kuno hotá niki né tarár? Toi tará to ar bout dile manúic asé ni goittó zadde. Toi ki goittám? Are, thík asé, mui hotá no homor honi golloi. Mui hotá more tele maille, mor muttar bazari boi tákom. More tele maille, o bái, ar to tiya foicá nai. Tora mora za dibo, ta ar bái bidec asé, Saudi Arab asé, ite dibo de. Ar to tiya foicá nai, bái, ar hotá hona uri fua babu, tumi engo zuar dum. Házinna, zibon saiyóre házinna, hoibo hoi akéri hotá buijjón né? Yá Allah bordac gorí duwa. Istaror baade ri. Bormat istar gorí baade honokka hoibo, añár dibo bái, akéri hotá hoi de dibar no diba, fua hoi. Istaror baade hoibo hoi saiyóre. Tor Bormat aijja istarot to no falla. Istari baade hoibo hoi, añár dibo bái, dibar no diba, fua hoi de na. Aijja elo boi tái no farir, ar to oinno ham tam asé de manúic. Te enekka zana di felong goi direct ain. Fua ki diba ki no diba? Enekka zanai do. Ain hoi. Te hoda ain mocuwara gorí, istaror fore hoiyum hoi, Bormar istari thaimor fore, istari gorí baade hoibo hoi. Keén asó? Añára Rohingya Right Public gom asó né? Ó, yián to de fañs só kili bandiya. Bulingar báiyor hotá tui hoódde. Toi ARSA ókkol zetará niki kaba dór. ARSA no, media, misá media. Allah Rosul no sinó de media ókkol. Ar Allah Rosul no sinó de ARSA ókkol. Ítara ariya. Zetará niki goba dór, misá hotá hoór. Te tuáñrar misá hotá, tuáñrar misá hotár itu thíkibo né naki? Bulinga de, Bulingar báiye hotá hoiyé de, madrasar thiañ loi giyé de, tattú age dhahañti goijjé de, hobar dhahañti goijjé de, tattú fuali de 1000 thiañ loiyé de. Toi ín beggún fonne hotá. Yá ín media ókkole ín keéngori buzaiba? Toi duniyar mazé cótkara 99 percent support goré buli hoór ARSA ókkolore. Toi zodi cótkara zodi 99 percent e zodi Sóbut goró de, zodi cótkara 99% manúic zodi giyé dhahañt ar de katil ói zagói de, e manúic inoré Allar rahámot aibó né náki Allar laánot aibó? Te Allar laánot ókkol foillé, ókka dua goró, dua goró, dua goró, en hoó de. Dua goillé Allaye fúnibo ni? Rohingya bái endilla hoijjé. Nemrer mazé, Nemrettu manúic fúrai nize giyattu Magbagittu zane tákile hámaká fúrai anim. Uggúa manúicor zan basai faillé, uggúa manúicor zodi zan basai de, Rohingyar, uggúa Rohingya zodi e thaimot zan basai de, te zetará ARSA 99% manúic sóbut goré de asé buli hoó de yá. Te 99% ókkole hoówa basaiyó, hoówa maijjó, basai faijjó hoówa, mari faijjó hoówa. Toi ar zetará elómdar, bála manúic, gom manúic, maincóre modot goróiya asé, ítararé mari feló. Gundha candha gundha duniyar mazé basi tákor. Toi inor duara cánti aniba zane tuáñra, cánti goriba zane decíyan. Duniyar mazé buzí só, zetará 99%, 95% sóbut gorór, dua gorór, ARSA re de asé, thiañ tuli dór. Ítara iín ekka báfi só, yá tuáñra ki musolmanor bútore, musolmanore ki tuáñra taid dór náki de asé kafer ókkolore taid dór? Yían ekkán gorí báfi cúni saiyóre, onora goríba dile, Allah tuáñrare beggúne hedayot gorouk. Zetará ARSA r media mazé ARSA r misá hotá hoór, ítara misá hotá hoór, gurubor misá hotá hoór. Iín tuáñrare Allah taala hedayot gorouk. Allar hedayot kengori aibó, añára, tuáñra zodi toba no goille, Allar hañsé zodi tuwaijjó óiyore zodi hañdi hañdi Allar razi no goille, Allah malum, añárar kom dibare céc ói giyé de dahá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.